Depressioon on haigus, mille vastu on võimalik astuda igaühel. Depressioon on maailmas üks kõige tavalisemaid haiguseid. Näiteks Eestis põeb depressiooni praegusel ajahetkel 70 000 inimest. Depressioon on ka üks olulisemaid töövõime kaotuse põhjustajaid meie ühiskonnas. Vaimse tervise haigused on täpselt samasugused nagu füüsilise tervise omad, ühe väga olulise erinevusega. Nimelt, vaimse tervise probleemide puhul oleneb paranemine sellest, millised on hoiakud vaimse tervise suhtes. Seega on väga oluline mõelda selle peale, et me ei suhtuks depressioonis inimestesse kui nõrkadesse, kui laiskadesse. Ei mõtleks ega ütleks seda, et nad on oma haiguse ise välja mõelnud, sest need, kes on depressioonis olnud, teavad, et reaalselt keegi mitte mingil juhul ei sooviks endale sellist asja välja mõelda. Veel üks väga levinud hoiak on see, et depressiooniga peab ise hakkama saama. Ise ennast korda tegema, ennast probleemidest välja mõtlema ja siis tulema ühiskonda tagasi. Samal ajal depressioon mõjutab ju kogu perekonda, kogu klassi, kooslust, kogu kursust, töökohta. Järelikult see on paljude inimese kriis, mitte ühe inimese oma. Ja üks põhiasi, mida saab teha, on see, et lihtsalt küsida, kuidas sul läheb. Mitte loobuda, mitte meelt heita, kui näed kõrval depressiooni käes kannatavat inimest, vaid hoida seda lootust alles ja ikkagi kutsuda teda välja, küsida, kuidas tal läheb, teda kuskile kampa võtta igal juhul, et ta ei jääks üksinda. Sest üksindus on väga oluline depressiooni põhjus, aga ka tagajärg. Kõige konkreetsem asi on rohkem liikuda. See ei pea olema mingisugune 10 kilometrit jooksmist, võib olla ka lihtsalt 3 tiiru ümber maja sellel päeval ja siis ka mõelda selle peale, et võt, ma olen midagi teinud enda jaoks ära. Ja samuti ikkagi otsida abi ja võtta abi vastu, kas siis professionaalidelt, oma lähedastelt, kas või netituttavatelt. Et see üksinda jäämine on väga oluline risk ja seda saab siiski enamasti vältida. Depressioon on ravitav haigus ja see läheb mööda.